Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Amene akuyima ndicholinga yula zaluze anene kuti ine ndikuima kuti ndizaluze. Chifukwa zijamanena regional governors oti pali ena otumidwa ngopita kumene kuja ukawina ma primaries aja ngati wa DPP. But after that ndikuona sasa kuti Chipani chinachawina. Yeno zimenezo ife sitizifuna mamwayi wake timaze wanthu achonchowo nafenso tili ndi intelligence timaziwa kuti anthu amenewa ndi otani. Ndipereke requirement ina ya Chipani ndiyakuti ife sitimafuna kwenikweni alendo. Kaitamba Chipani cha DPP ndi cha mphamvu ndipo mapezeka anthu ena ake ongofuna kuchikwera pasana nthawi yachisankho. Tinjira uno chingawine ndi Chipani cha DPP ndikuyimira Chipanicho koma mumtima chione chimulibemo. Kukuchekani magazi satuluka mbuya akuluka luwina anthu amenewo ndiye naika constitution ya DPP ndikhulupirira provision ilipo kuti munthu usangofika kukhala candidate nthawi yachisankho ukhale member zaka ziwiri kudera uonese kuti ndiwe ndi member wa Chipani cha DPP zaka ziwiri ndiye ndikhulupirira kuti iwe ndi wa DPP. Nthawi ya Chipani baba manthu ndifuna kuyimira Chipani ndalama zako apa kwi ndikunthamangisa munthu woti ali legitimate kawina abadi jakawina mona after 1 week aine independent yamba na chani ayi sanali wa DPP ameneyo anakubwera sana. Chipani ichi tikuziwa kuti muonesa interest kuchi anga represent kuma muchiloleso nachonso chikhale ndi mwayi wosaka kuti awa ayimire Chipani awa iyayi. Izafika mpaka ku Central Committee ngati pali question mark pa munthu wina aliyense tizaoneka kuno bwino ndikuona kuti kodi ameneyo ayimire Chipani kapena iyayi. Amene sali a DPP akangoluza ma primary aja how you make independent no wabwera chifukwa kuti Chipani kalibe nacho ntchito ngati asiyana banja kalibe nazo ntchito iye ndizoti iye akhale MP basi. Ndiyeno ndikupangena sure kuti ndife okondwa kwambiri kuona nkhope zili apasi zonsezi tikhankhope izi ndi cabinet majority tamutabe mudawina nonsenu Professor Msaka Pankhani oye pamene kundipase bwere musaganize kuti ndine nduna kale ya a professor ntchito yayikulu yopweteka kwambiri ya president ine ndikuyamba foni nakhala office ma president mukatiseri ndikusankha nduna kamarabeti musayime ndicholinga chakuti ndikakhale nduna ayi ndikulapa ndikukakumudwapa kamarabeti muganize kuti pa MP tingonena kuti awina ma MP 100 kupana ma MP 100 cabinet ikhale yanthu 22 zingatheka kusankha aliyense tipite kumene kuja kukhala MP na ambiri ife timati ngati satisankha nduna kuwinyaunya kuyambanso kumagwira ntchito ndi opposition ku parliament chifukwa kuti sanatisankhe uno ndiye ngati munthu ukupitira nduna usiyiretu kambaratu ndiye pali agogodi ena
amakonda kunena yonjo mayimbira a president sorry kumuyimbira MP ine napanga recommend Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.